a chroeso, ni ydw i. A Iwan dwi. Ac mae gennym ni fis o raglenni arbennig I chi. We've got a month of special programmes for you, yn does? Oes wir. A mi fyddwn ni'n edrych yn ôl, looking back, ar wersi Cariad iaith, yr Aduniad Reunion. Felly aroswch efo ni. Dych chi'n cofio nôl yn yr haf, ddaethon ni a chriw o celebs at ei gilydd I ddysgu Cymraeg yng Nghylgeran. Back in the summer, we brought a group of celebrities together to learn Welsh. Ac mi gawson ni lot o hwyl yn do, Iwan. Do wir, and lot o waith caled hefyd. Felly, beth am I ni atgoffa'n hynna'n o'r cyfnod hapus hwnnw? Let's remind ourselves of those happy times. Mae'n wythnos gyfan ers i'n celebs gyrraedd y fforest. Alex a Wyn ac un Alfie, 2 Lucy, 1 Lisa, 1 Bob ac 1 Dai. Dyna'r 8, fi yn y llwyth. Mwynhau! Tiriaethau ffala! Bore da! Tynnu. Delicate iawn ar ddyrnog. Not even hanner hour wedi saith. An orange carrot sliced. Can I go home now? Oh, diolch. Dyddiau da, happy days. Ie wir. A dyna pam benderfynwn ni ddod yma I Lanrwst am aduniad for a reunion. Ie, felly, just cyn y Nadolig, daeth 7 allan o'r criw o 8 celeb yma I Lanrwst I ddysgu Cymraeg efo ni. Ond sgwn ni faint o Gymraeg oedden nhw'n gofio? How much Welsh had they studied? Had they worked hard ers I ni i'w gweld nhw yn ôl yng Nghylgeran? Beth am I ni weld, ie? Mis Mai, dwi wedi gweithio ar y cyfres Stella ar gyfer y teledu a mae llawer o bobl yn siarad Cymraeg, diolch byth, actorion a criw a mae nhw'n hapus I helpu fi I siarad Gymraeg bob dydd. Dwi'n meddwl, mae lot o Gymraeg nawr a mae lot mwy hyder I siarad Cymraeg. Achos ers y rhaglen yn mis Mai, dwi'n mynd i'r gwersi Cymraeg 3 neu 2 waith pob wythnos. Try to darllen and deall Cymraeg llyfr. You know, most of the time, most days, in fact. Straight after we finished Cariad, I just thought, I need a bit of a break from this. And didn't do anything all summer. And then I thought, I know I'm not going to waste the fact that I've done Aduniad Cariad iaith. And then went back to dosbarth Cymraeg full of renewed enthusiasm. We've missed you, yn dydan Iwan? Dyn ni wedi. Reit te, wel, dyn ni'n mynd I gael 3
diwrnod diddorol iawn. What have we got in store for you? Rwan, yn amlwg, mae 4 ohonoch chi yma, ond peidiwch a phoeni, achos mae Lucy ac Alex yn cyrraedd mewn munud yn hwyr, bad student. Ond yn anffodus, unfortunately, dydy Alfie ddim yma yn y cnawd in the flesh, ond mae o yma mewn ysbryd gyda ni. In spirit, mewn ysbryd, iawn. Ie, so croeso i chi yma i Llanrwst. Hapus iawn i'ch cael chi. Ac dros y 3 diwrnod nesaf, mi gewch chi ddod i adnabod, you get to know, dod i nabod Llanrwst yn dda. A pobl Llanrwst. Not as bad as people make out. A dyn nhw ddim yn cweith yn siarad fel yna, fel... Ti'n iawn, bydde dyn nhw'n rhaid. Reit ta, beth am yn i ddechrau gyda deialog fach, iawn? Deialog fach dyna ti. Reit. Diolch. Iawn. Oce, reit, felly, dyn ni'n mynd i ddechrau fel hyn, iawn. Helo, siwmai. Neis dy weld i eto. A tithe. Hei, beth wyt ti wedi bod yn neud ers yr haf? Dwi wedi bod yn paragleidio. Mentrus iawn, Sôn am flash. Sôn am flash. Flach eirios. Beth wyt ti wedi bod yn neud? Wel, dwi wedi bod yn cael babi. Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. Cyffroes iawn. Cyffroes iawn. Poenus iawn. Na, hyfryd. Felly, reit, ia. Allan. Dim problem. Ni'n neud hynny eto? Eto. Iawn. Helo, siwmai. Neis dy weld i eto. A tithe. Beth wyt ti wedi bod yn neud ers yr haf? Dwi wedi bod yn paragleidio. Diddorol iawn. Mae yna dipyn bach o. Beth wyt ti wedi bod yn neud? Dwi wedi bod yn cael babi. Cyffroes iawn. Ydy wir. Deialog. Iawn. Da ni mynd i ddeud deialog nawr mewn parau, lle ydych chi'n gallu holi eich gilydd. Be wyt ti wedi bod yn neud dros yr haf, ers yr haf? Felly, rhai syniadau, ideas. Beth ydych chi wedi bod yn neud? Dim byd mawr? Nothing big. Dim byd mawr. Gweithio. Perfformio. Actio. Iawn. Canu. Paratoi ar gyfer marathon. Iewyn. Noves i ddeud hynny. Trio darllen War and Peace. Mynd i wersi Cymraeg. Dysgu Cymraeg ar ymhen yn hun. Dysgu Cymraeg ar ymhen yn hun. Been learning Welsh on my own. Yn y tŷ. Just gyda'ch llyfrau, Treiglo. As you do. Mutating. Iawn te. Felly, ar eich traed, dwi'n meddwl, a gyda phartner, just ymarfer y deialog. Helo, Siamai. Helo, Siamai. Nice to meet you. Beth wyt ti wedi bod yn neud ers yr haf? Wel, dwi wedi bod yn weithio. Diddorol iawn. Diddorol iawn? Sorry. Good start. So, hwnna ydi B. Iawn, sorry. Diddorol iawn. Beth wyt ti wedi bod yn wneud ers yr haf? Dwi wedi bod Yn actio a performio. A ffilmio Stella. plant is lots and blant is one, isn't it? Plant is lot. Plentyn is one. Plentyn is one. Plentyn. Plant is one, yeah. Maggie plant, da iawn. Cyffroes iawn. Right, unwaith eto. Reflexive. Once again. Oh, right. Hello, Siamai. Nice to weld i eto. Tydi? A tithe. So, sy'n mynd i dweud, me too, wedi a finne. A finne. A finne a tithe. So, sy'n dweud, me too, a finne. So, and yourself, a tithe. So, os ydych chi'n gofyn cwestiwn, and yourself. Nice i weld i eto. A tithe. Beth wyt ti wedi bod yn gwneud ers y haf? The mutation is it? Yn gwneud ers y haf. Dwi wedi bod yn paratoi ar gyfer y marathon. Sut mae'n mynd? Dim blas. Dim yn bach dim blas. Mae'n rhy hawdd i ti. Hawdd iawn.
Beth wyt ti wedi bod yn wneud ers yr haf? Dwi wedi bod yn gweithio, actio, perfformio. Wrth gwrs. Diddorol iawn. Es i Greenstone, a dwi wedi bod yn... Beth yw coracle yn Gymraeg? Coracle? Yeah. Oh, yes. Again. Greenstone? Yeah. A dwi wedi cwmpo fel... A tafi? Yeah. A tafi. Glutton for punishment. I don't know what glutton for punishment is in Cymraeg. Beth wyt ti wedi bod yn wneud ers yr haf? Wel, dwi wedi bod yn gwersi Saesneg ers y haf. O, Saesneg, nid Cymraeg. Os dim pwynt. Na, tal iawn. Dim ond Saesneg. Dysgu siarad Saesneg posh, ie? Wel, wrth gwrs. Ie, felly, ie. Ydych chi eisiau newid partner? Oedd hi'n braf iawn cael bod nôl yn yr ystafell ddosbarth. Yn doedd o, maen nhw'n grew neis. Rwan ta, beth yn mynd i gael egwyl fer? Dewch nôl, achos fyddwn ni'n mynd yn ôl i'r stafell ddosbarth eto.